Mom, I'm pregnant. What? Are you pregnant? Well, my pee test came positive, so yes, I am. Oh my god! Are you pregnant? What? Oh my god, you're pregnant! This is the best Thanksgiving in my life! Huh? Ma'am! Sa awa piya, wag ko. Do mas yakin merang may falmaayaw na positive. Araw ka lang pakulisa. Pakulisa yake oe wa abe yo o yairo ka kalai kikiro mo ni mimi. Kalia oe fefe airo e koi ingale merge wa kupu e pule ko ingairo ora. Oka. Seke pu pula mayake fife ko ruaro me fori no sorfangua. Ai ko wako ne e faidea. Onga. Sabay na mga faya ko yake oe awe ke oso na e faidea di makukua. Kai ya sabay na yan. Tawa ko po ba nga pepe ay ro kai. Sorry. Sa sini nga sa weke kuino faku. Pero ko ako ngayon e fayo ba me opa. Ay siya arafa. Wa ka ne opa wa ya ro ba yo ay siya arafa. Wa opa ba ne nei no pia ko fa ka wa na makulisa ka dia ay dasa ko ina pepe ay ro ko ing. Kadai luar ni apa sih? Apa ay mo natin kikiraw ska? Shit! Mangingalay ka pengaw mo ako pa. Vidi sa ba yamare ka. Urera na kikingo pa sa ba? Sa ifa nga wesang ni. Nangakwan nga makangay. Ilo may kuwi kangakam. Kau pakulisas. Kuy ano kang kulo ay mo ugi for mere yay kuy do. Ay! Ako sabay mo may fakus eh. Oh my gosh, please don't lose. My heart is going to ready to run away. Ay, away! Pakulisa!